Сааскы күҥҥэ сыламнаан, ууллабын мин күн уотуттан, халлаан сылыйан, киһи да дьаарбайыах курдук. Өлө сырылыахпын баҕардым да хайдах Добро пожаловать! Дьэ, ол курдук сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан бу баар-суох эдьиийдэрбитин, балтыларбытын, кинилэри биһи бу кэлбит ахсыс мартаннан эҕэрдэлээн «Путь к сердцу женщины лежит через живот» диэччилэр. Ол курдук биһи бүгүн кыратык уолаттарга лайфхак эбэтэр кэрэ аҥаргытын кыыскытын, кэргэҥҥитин бу маннык астаан соһутуоххутун сөп. Начинаем. Эрэ бастатан тураммыт оттон бу сковородкабытыгар аламмыт биһиэттэн арыы, арыы. Биһи аспыт аата буоллаҕына биһиэнэ Мегабургер диэн. Мегабургер диэн ол аата эр киһи бэйэтэ биһиэхэ наада буоллаҕына фарш бу олох бэйэ үүрэ сылдьыбыт ынах охсон сүөһүнү дьаһайыны ону кытта эккэ обязательно жарим мясо вот это вот самый красивый соус уонна сырный соус ну то что есть в холодильнике диэбит курдук бу баар бу баар бу баар туох баарынан уолтар Дьэ эрэ ол курдук бастатан тураммыт оттон биһи бу хайаатыбыт. Дьэ эрэ ол курдук биһи саҕалыыбыт. Сковородкабытын ылтыбырабыт уонна обязательно лук. Дьэ лукпутун маннык кырбыыбыт уонна естественно бу эппитин кытта фаршпытыгар кутаммыт бу кэм иһэбит. Ото ким хайдах ханыырынан манна бэйэтэ инстинкт повара наада. Һэп итинник уонна кэнин тах сүбатык. Хайдах. Бу бачча примерно попробую. Ону маны барытын буккуйабыт. Дьэ бу маны ыллыбыт, маны ылан бараммыт наливаем. То мин санаабар маннык буоллаҕына үчүгэй буолуо дии саныыбын. Эһиэхэ да мнениелааххытын билбэтим, онтон киһи араастаан буочардаан оҥорор буоллаҕа дии. Дьэ онуоттан хас биирдии блюдо билигин сыр бэйэтимит сочная баанканы биэрэр, ол иһин сырбытын биһи вот в нашем случае терки нету, вот поэтому ол иһин бу кырбастыыбыт кыра гына. Да, эппитин ыллыбыт фаршпытын. Били биһиэнэ биһиэнин курдук диэн манатта маннык гына гынан баран. Ыллыбыт. Ну, кому как булабат да. Ким элбэх эти сөбүлүүр буоллар элбэх гыныан сөп. Ким аҕыйах, аҕыйах. Биһиэхэ бу бачча сос буолар диэммит. Биир буһары уран иһэр, биһиги буһа турдаҕына оттон бэйэм ото кыратык соус барбекю эбэбит бурдук особый Бурдугуттан соуспутун бурдук таһынан бурдук хайаан биэрэбит. Кини котлет курдук маннык формалаах буолуохтаах диэн буолбатах. В нашем случае индийдэҕинэ даҕаны туга даҕаны хайаабат, билбэт. Ону эргитэбит. Бу оттон дьиҥинэн түргэн, киһи барыта бэлэм буоллаҕына чаас хайыыр, буһарар. Онон комплимент от мужа, брата диэбит курдук буолар. Онон күүтэбит. Бу маннык гына. Уоппут наһаа күүскэ туран хаалбыт эбит, ол иһин атын барытын иһэ быспата, быспата, ол иһин индэлитэн истэ. Маннык да бара. Так, мантыйбытын бу отдельно бурдук иһиккэ ылан урабыт. Көрөбүт, все четко, все мясо покрыто мясом диэбит. Сымыыт. Да кто сколько предпочитает, Сымыыт ылабыт. Тутатына ылан быраҕан иһэбит. Эт кэнниттэн элбэх тохтуу барыллыбат. Маннык өссө ким төһө диэн иккини диэтэ туох барыта үстээх үспүтүн эмиэ эбэм Ону курдук буолар кэтэһэбит. Хоппуус эмиэ тустаныллар аҕыйах саатынан таммалатан биэрэбит. Бу онтон сырбытын ылабыт, ону вчера соҕустук быһабыт. Все бурдук бака барар. Дьэ уонна самое главное бытыттан бу бургербыт основное опората диэххэ дуу. Батон. Батону ыллыбыт, биһиэнэ оттон кыратык үчүгэй айан айаннаан кэлбит буолан хомуруйум мухарьей много, батоммутун ылан бурдук быһабыт. Бу мантыйбыт олох туох баар. Дьол курдук сымыппытын ыллыбыт, эмиэ били завтрак курдук киһи кэйирбит. Түргэн тарҕан сымыппытын буспутун кэнниттэн ыланнарбыт. Батоммутугар ылан таммалатан иһэбит. Буду тарҕатан оттон үчүгэй баатык аккуратно тарҕатан укталаан иһэбит. Боростуой Онтон бу гыммыппытын оттон бу фаршпытын ыла күүскэ да күүскэ манна үчүгэйдик ууран иһэбит. Маннык билигин буолла эппит итии буолуохтаах буолбат да оччоҕуна дьэрэ сыырбыт ууллуохтаах диэн. Эп уонна сыырбытын ыллыбыт, уурталаатыбыт. Маннык, маннык. Бу курдук онотон сверху лук уруоххутун сөп, огурец на свое предпочтение. Биһи буоллаан оттон бу үрдүнэн сыыр үөһэ сыыр диэбит курдук. Манна ылан сырный соус ылабыт. Диэ туох баарынан диэн. Маннык курдук буолуохтаах. Аны ылабыт, быһабыт до конца. Уонна ылабыт. Пэч гыннарааһыбыт. Бу. Тускутугар туһанын саамай минньигэс, түргэн, тарҕан. Кыргыттар манныгы биллэр буолбут. Кытаатын, көсүөххэ дылы.